Aizawl Hmar Presbytery Inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin a thlen mek chu a ni thumna ni, October ni 11, 2025 a lo ni leh tawh a. Vawiin hian inkhawmpui rorel a hun hman mek a ni a, hei hnung lamah hianin palai ten ro an la rel mek a. Sub committee peng hrang hrang te engtiang chiahin nge hma an lak tih te leh hnatlang te pawh an awm a, heng te engtin nge an inbuatsaih tih te biang biakna hun kan rawn nei leh dawn a ni. Hetlamah hian reception office an awm a, lehkhabu te hi a inpho dul maiin ka hria a, eng ang lehkhabu te nge kan zawt chiang chhin dawn nia, a chhung lamah hian kan lut ang e. Tunge min chhang thei deuh awm ang aw, Pu Rinawma hetah. E aw. Sihphir Branch KTP Assistant Secretary ni lai mek. Pu Rinawma. Zawhna kan zawt ang, eng nge hei kan hma lehkhabu intlar dul mai hi zawrh lai a mi? Aw, hemi hi ATC aṭang te leh Synod Book Room aṭang te leh mimal aṭang tein an rawn dah a, zawrh turin. Chuan tunah hian kan zuar zo ve ṭep tawh a, zanin lamah chuan a zawh theih kan ring. In hralh ṭha em, mipuiin an hlut em tih te kha min hrilh thei em? Aw, Pathian zarah hei kan hralh ṭha ang reng a, rin ai takin a kal e. Tin, bulletin pawh hi vawiin lamah kan insem thei ang. Chuan reception office-ah hian hei inṭhu deuh chawt mai, mi eng nge i nih tih te kha min hrilh thei bawk em? Aw, hemi Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpuiah hian Assistant Secretary Organizing Committee-ah ka ni a. Chuan a ṭantirh ni aṭang khan kan la duty char char a ni reception bikah hian. Aw, hun ṭha deuh min pe a, kan lawm e aw. Kei pawh ka lawm e. Biakin pawn lamah kan kal chhuak a, hetlamah hianin traffic office a awmin ka hria a, eng nge an tih te, an hnathawh te kan zawt ve dawn a ni. Lo len luh ve thei em? An lo leng dawn. Helamah hian kan lut ve zai ang, tai kan chhung e a. Hetlai ka bula mi hi Terina a nia, eng nge in buai em traffic office lam te? Buai lutuk tawh lo, an rawn inkhawm ṭan hun dawn chho leh ban lam hi ni mai a, bak chu buaina kan nei hran lo. Chuan hetlai hmun chauh hi mi hmun awm khawi khawiah nge duty a awm tih te kha min hrilh thei em? Tilai hmun hi kan hmunpui ber a nia, Arpu lamah khuan hmun khat kan nei a, Pastor Quarter lamah hmun khat kan nei bawk a, two wheeler parking lamah kan nei bawk a, Centenary Hall lamah. Tichuan YMA Hall Tlangveng lamah sawn hmun khat kan nei bawk. Hmun in ngah hle mai, in buai dawn hle mai tiraw. Pawimawh ber te zinga mi an nia, traffic committee te hi a lang lo ruam a, hah ber ber te zinga mi an ni a, an tel lo chuan inkhawmpui hi a kal thei tak tak lo va hei. Helai hmunah inkawmna hun ṭha deuh min pe, kan lawm e aw. Keini pawh kan lawm e. Hei ka bulah hianin Pu Mawia a ṭhu mek a ni a, ani zawhna kan zawt ve leh lawk ang a. Lirthei te hi eng zat a tam nge rawn kal, in lo inbuatsaih dan angin a dahna hmun te in indaih em tih te kha min hrilh leh thei em? Aw, a dahna hmun hi chu kan indaih a. Tin, vawiin niah hian lirthei 50 chuang hret an rawn thleng a. Two wheeler lam hi kan chiang chiah lo nanga a ṭhahnem ve ang reng tho a. A dahna lampang hi chu kan indaih khawp mai, harsatna kan nei hran lo ve. Hei ka bulah hian tlangval ding a awm a, zawhna kan zawt ve ang. Hei, i kawr hak te hi va mawi ve, engah nge i awm ve a, i duty ve? Hei, ka awmna chu duty hian ka awm ve a. Chuan hei, harsa vak lo a. Chuan hei kan motor te pawh a ṭha khawp mai a. Hei chu lawk saw, lawk saw motor i tia, traffic-ah i duty a mi? Aw, chuan hei motor te kan rem ṭha a. Chuan motor pawh kan rem ṭha khawp mai saw. Kan hna kan tin khawp mai. A nuam em duty te chu? A nuam khawp mai, mahse, mut a chhuak duh a ni. Mut a chhuak duh maw? I muthlu lawp lawp mai. E, vawiin hi chu ka muthlu tawh. I mutthluk chuan nih chuanin i va duty ṭha awm lo ve. A chu, a tin chu ka tin tho, ka hna chu ka tin tho a. Chuan, hei, sawtah pawh an dah ṭeuh tawh, motor chu an dah ṭeuh a. Chuan, hlusi te ka ham a hei. Chuan, chu chu ka duty dan chu ni mai. Le ṭha deuhin i duty zel dawn nia aw. Aw. A nih leh i thawhpuite an fel em? Aw, fel khawp mai. Medical chairman pa Pu Niantluanga ka bulah hian a ding mek a ni a, ani kan kohhran secretary ni lai mek a ni bawk a. Engtiang chiahin nge medical lam inbuatsaih tih kha khawngaihin min hrilh thei ngem? Le. Kan han inbuatsaih danah chuan a duty tur hi englai pawhin doctor leh nurse an awm reng a, chu bakah chuan damdawi, hemi first aid kan tih te mamawh zual ang chi ho a hi kan inchhawp bawk a. Tin, chu bakah chuan mamawh thut eng emaw emergency awm thei. Tin, ambulance em han inchhawp rup hi chu a mualpho thlak deuh reuhna chin te pawh a awm a. Chuvang chuan tlanpui thut theihna turin car biakin pawn hmun remchang lai hian kan chhawp reng bawk a. Vanneihthlak takin khang kha chu awm lo turah pawh kan beisei a. Amaherawhchu palh veng te thil ngai a nih vangin kan inchhawp a. Tin, damlo chak leh harsatna nei thut tan a bik taka an hahchawlh theihna turin vestry-ah khum, hahchawlh theihna tur khum pahnih kan dah bawk a. Chutiang chuan thei ang tawk chu kan inbuatsaih ve a ni. Keini chu emergency thil veng kha kan ni mai a, awm lo hram se tih kha kan duhthusam a nia. Vawiin thleng pawn hei, nimin lamah hnar thi avanga harsatna han tawk, han mut chawlh ngai pahnih khat kan nei tih mai loh chu a problem serious kan nei lo va. Luna tih te pum nuam lo tih vel ang, na pangngai kan tih ang a kha kan nei deuh chauh a, kan lawm khawp mai. Aw, inbuatsaihna a ṭha hle mai a. Tichuan, zawhna dang daih, Sihphir Kohhran ina hemi Presbytery in thlen tura Kohhran inbuatsaih dan te kha tlem secretary nihna ang zawng te khan min hrilh thei bawk em? Aw, Presbytery hi vanneihthlak deuh maiin kum hnih hma lam aṭanga ruahman lawkna awm a hi kan chhawr ang reng a. Chutih rual erawh chuan a thlengtu nih pawn inbuatsaih lawk hi har ang reng khawp a. Kum hnih kal tak khan kan thleng dawn tih kan hre a, organizing committee kan din tak a hi chu a la rei lutuk lo va. Amaherawhchu chumi hma chuan hemi kohhran ina kan lo hmathlir atan eng engemaw ni ruahman lawkna chu kan lo nei a. Amaherawhchu organizing committee kan hin din tak a chu kum khat kal ta vel kha ni deuh mai awm e. Nikum inkhawmpui hlim thla kha a hnuhnung ber kha thlir loh theih lohna chin a awm avangin a hnuhnung ber kha kan han thlir hmasa te te tiang chuan organizing committee te kan han din chho va. Anni ruahmanna awm zuiin tiang khan hma kan la chho va ni ber mai. Kan hmun hma vel hi hei tlangpuiin tih danglam hleih theih loh a nih deuh reuhna chin a awm a, kan biakin hi 97, 96 a hawn tawh a ni a. A lo hlui ve deuh hret tawh a, ṭhiah te kan chak a, sak ṭhangthar lam hi chuan han sak ṭhat te kan chak viau a. Chungte vang chuan khawih danglam, khawih danglam hi kan tui lutuk tawh lo deuh a. Chuvang chuan a nak tawn a hi tunah pawh kan han zar chawp a. Hei erawh chu Sunday School lamah te kan len tawh loh bawk avangin permanent deuh a awm chho zui turah kan ngai a. Tiang chuan a bak chu inkhawmpui kan thlen ṭhin pangngai ang, inbuatsaihna kal tluang pangngai a ni mai e. Tun hi Presbytery hrim hrim inkhawmpui kan thlen vawi 11-na a lo ni ve tawh a. Aizawl Hmar Presbytery phei chu a vawi hnihna a ni a. Kan thlen hmasak zawk phei chu khutah Tuirial thlenga kan la awm khawm lai, Presbytery len lai kha ni nghe nghe a. Tun te chuan a zangkhai ta ang reng viau zawkin rilru chuan a hre deuh rum rum e. Inbuatsaihna pawh a ṭha hle mai. Hun ṭha deuh min pe a, kan lawm lutuk e aw. Ka lawm e. Usher ho an lo chho a, in hah tawh em? Hah lo e. Puipui te hi an lo chho a, in hah tawh em? Hah lo ve. U Sangpui hah tawh em? Aw. Tui deuhin in ei dawn nia aw. Muante, i hah tawh em? E, hah lo ve. Hei tun hmunah hianin usher te an rawn chho mek a. Refreshment chhun thil an ei dawn a ni. BM-a te in chau tawh em? Chau lo e. Aw, tui deuhin ei ru aw. Ei ve tawh dawn. Le hei, vawiinah hian inkhawmpui rorel te chawhma lamah zawh tawh niin palai te pawhin chhun chawlh an hmang mek a ni a. Rorel hi vawiina zawh, chawhma lama zawh a nih tawh avangin chawhnu lamah hian nomination ten thukhawmin inkhawm an ruat chawp a ni a. Vantlang inkhawm a awm dawn a, chawhnuah hian bial zaipawl te zaiin chutiang chuan hun hman a ni chhunzawm leh dawn a, kan hun hman dan te kan thlir ho leh dawn a ni. He lamah hian ka pu te an titi a, thil kan zawt lawk ange. Hmasain ka pu chibai le. Chibai le. Khawngaihin i hming leh khawi kohhran aṭanga lo kal nge i nih min hrilh thei ngem? Kei hi Upa Lalṭhakima Bawngkawn bial aṭanga lo kal ka ni, Bawngkawn Chhimveng kohhrana awm ka ni. Chuan hei, Sihphir kohhranin Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na kan thleng mek a ni a. Engtiangin nge i hmuh tih te, in rorel te a tluang em tih te kha min hrilh thei ang em? Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui tun tum hi a tluang a, a nuam pawh kan ti a. Min thlengtute hian min thleng zo a, hmun hma an nei ṭha bawk sia, nuam kan ti khawp mai. Rorel pawh a kal tluang. Kan lawm lutuk, hetah hian kan insawn anga kan zawt ve leh ange. Aw, ka pu hi. I hming leh khawi kohhran aṭanga lo kal nge i nih tih min hrilh thei ngem? Kei hi Doctor David Zothansang ka ni a. Bawngkawn Chhimveng Presbyterian Kohhran aṭangin. Sihphir kohhranina Aizawl Hmar Presbytery vawi 47-na a thlen hi i hmuh dan te min hrilh thei ang em? Hei nia, Sihphir kohhran hi a hmun hma te rem a, hei min thleng zo khawp mai a, a hmun hma rim hrim en nuam kan ti a, chu bak hei kan rorelna te tluang takin Pathian zarin kan han ti chho thei hi a lawmawm ka ti a, chu bak hei a boruak hrim hrim hi nuam kan ti. Kan lawm lutuk e, chuan hetlama mi ka pu hi te kan insawn phei ange aw. Ka pu lo la ding ve rawh aw, hetah nang pawh kan zawt ve dawn che nia. Alek, kan zawt ang a, khawngaihin i hming leh khawi kohhran aṭanga lo kal nge i nih min hrilh thei ngem? Aw, kei hi Upa E Chhawnmawia, Bawngkawn Chhimveng kohhran aṭanga lo kal ka ni. Aw, Bawngkawn Chhimveng aṭangin aw. Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na hi i hmuh dan te khawngaih takin min hrilh thei ngem? Aw, hei Presbytery vawi 47-na hi a nuam ka ti a. Tin, rorel te pawh kal tluang a, inkhawm boruak te pawh ṭha em em a, tin a thlengtute hi an inpe zo va, khualchhawn te leh viltu tih te an zavai mai hian an fel em em mai a, tin a hmun hma an nei ṭha bawk a, an biakin a nuam ka ti, kan hlim khawp mai. Hun nuam deuhin in hmang zel dawn nia aw, kan lawm e. Chuan he lama mi ka pu hi, a hmasain ka pu, khawngaih takin i hming leh khawi kohhran aṭanga lo kal nge i nih min hrilh thei ngem? Ka hming chu Upa Lianngura Sailo ka nia, Bawngkawn Chhimveng kohhran aṭangin. Chuan hei, Sihphir kohhranin Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na kan thleng mek a ni a. Eng nge kan thlen dan te, i hmuh dan te, kan ei leh in lo chhawp te pawh a niang chu leh, i rorel te thleng pawhin a niang, nangma mimal ngaih dan te, i hmuh dan te khawngaih takin min hrilh thei ngem? Ṭha ka ti khawp mai. Hemi kohhranah hian, biakinah hian vawi thum vel ka lo kal nai tawh maw. Tun hi hmanah Upa Seminary-in kan lo kal tawh a. Biakin hlui deuh hlek a nih lai khan. Tunah hian inkhawmpui kha vawi khat kha kan rawn tel tawh bawkin ka hria. Tun hi inkhawmpui vawi hnihna a nia. Hmai lo sawn tial tial a. Tin, eng nge, a viltu ho te, a sar ho, a thil dang dang, a tu ho te, in ti ṭha em em mai a. Kan phu loin min lo welcome niin ka hria, nuam khawp mai. Hun ṭha deuh min pe a, kan lawm lutuk e. Chuan hei inkhawm hun te leh hun dangah te pawh hun nuam tak leh inkhawmpui hlawk thlak tak in hman ngei theihna turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Kan lawm lutuk e. Ale, kan lawm. Kan lo lakpui ang. Kan kawm nghal ang a. Kan lo lak phawt la. Ha langin maw? Ha langin. Oh, biakin langin. Yes, thank you. Kan nui a nia. Oh, nui lak lo. Ne, kan inkawm nghal ang aw. Kawm nghal rawh, kawm nghal. Oh, ne. Yes, yes. Le, a hmasain ka pu chibai le. Chibai, chibai. Khawi kohhran aṭangin nge i lo kal tih leh i hming min hrilh thei ngem? Bawngkawn bial, Bawngkawn Brigade. Salem Thara Pachuau. Hei Aizawl Hmar Presbytery Inkhawmpui vawi 47-na Sihphir kohhrana kan thleng mek a ni a, i hmuh dan te kha khawngaihin i ngaih dan te eng nge awm tih te min hrilh thei ngem? Ka tan phei chuan maw, Presbytery Inkhawmpui palai vawi khat ka kalna a ni a, ka pianna hnu lamah maw, nuam ka ti a, a ropui ka ti. A nuam a ni tawp maw. Chhinchhiah tlak tak a ni dawn nih chu tiraw. A nih chuanin hun i hman leh zel turah pawh nuam deuhin leh inkhawmpui hlawk thlak tak i hman theih nan duhsakna kan hlan a che aw. Thank you, thank you. Lalpan malsawm che rawh se. Ale, aw, nang pawh le, kan lawm e. Ka rawh. Hian nu ho in thla an la a. Thingpui in lum nge, eng nge in tih min hrilh thei em? Aw, thingpui kan lum. Le, kan lawm e. Hetlamah hian nangmah eng lam nge? Aw, thingpui lum. Thingpui lum tho ami? Thingpui lum. Eng nge kan ei dawn chhunah te? Chhang vel niang. Le, kan lawm lutuk a. Hetlamah hian sanitation duty te thla an la mek a ni a, an rawn chhuk hunah kawmna hun kan lo nei dawn a ni. A tu ber hi nge kan zawng? Aw, Nu Rinpui hi mi niang, eng nge hmunphiah nen eng lampang duty nge in nih? Sanitation duty kan nia, keini hi. In hah em? Hah lem lo e, a nuam khawp mai. Hetah. Tih tur eng nge hmabak te in la nei, naktukah te in duty leh dawn em? Duty leh ang, khi septic tank vel maw, bathroom vel te kan la tifai leh ang. In hah dawn hle mai. Hah lo ve, nuam alawm. Ale, ṭha deuhin ti dawn nia. Ale. Hei, tun hmunah hian, ka bulah hian Upa V Lalrindika, Sihphir Venglai Kohhran Upa ding mek a ni a. Sihphir Kohhran ina Aizawl Hmar Presbytery Inkhawmpui vawi 47-na kan thlen dan te, a hmuh dan te khawngaihin min hrilh ve thei ngem? He, in hnehsawh khawp mai, engkim mai fel fai a, in hmel hmuh nuam a, min thleng zo khawp mai, kan lawm lutuk e. Chuan rorel te kha a tluang em? He, rorel lam pawh thu harsa lutuk kan nei lo a, a tluang khawp mai. Ale, hun nuam deuhin hmang chhunzawm zel dawn nia aw. Le. Le, kan lawm e. Naktuk ami tur ami. Helamah hian pangpar an lo khawi a. A buai viau na chu zawhna kan zawt lawk ang e. Chhanmawi hi. Hei engtik ami tur nge pangpar in khawi hi? Zaninah kan hung anga, naktuk Sunday pual a nih chu. Sunday pual turin a mawi hle mai nge, a fresh kher ami in khawi? Aw, a fresh kher hi kan han ti ve deuh a ni, Presbytery kan han dawng dawn a, kan ngai pawimawh lutuk, kan ngai hlu lutuk a, Presbytery, Aizawl Hmar Presbytery kan dawng tur hi. Chuvang chuan pangpar pawh kan ti ngai lo angin a fresh ngei kan ti nih chu. A hlu hle mai tiraw, awle, mawi deuhin in khawi dawn nia aw. Awle, lawm lutuk e. Awle. Aizawl Hmar Presbytery Inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin a thlen mek a, Refreshment Sub Committee Chairman Upa HS Lalhlimpuia ka bulah hian a thu mek a. Engtiangin nge Aizawl Hmar Presbytery Sihphirin an thlen dawn a, refreshment lam te in inbuatsaih dan tih kha min hrilh thei ngem? Aw, refreshment hi inkhawmpuiah chuanin pawimawh ber te zing ami niin kan hria a. Refreshment a ṭhat chuan khawmpui pawh hlawhtlingah hian kan ngai viau zel a, kan tehna pakhat pawh niin kan hria a. Theitawpin refreshment pawh kan inbuatsaih ve a. A ṭantir zan aṭangin inkhawm ban apianga thingpui leh a hmeh han pek kha kan han ti a. Tiang chuan inkhawm awm apiangin, ban apiangin thingpui leh hmeh kan pe a. Tin, rorel palai te pawh an rilṭam loh nan, tlaia ruai ṭheh tur a nia han tih ngawt khan chhunah te rilṭam tam tak kan lo awm ṭhin a. Chuan chhunah pawh heavy deuh hlekin tunlaiah lunch pack te an uar tawh a, lunch pack tuihnai tak pe la tiin kan han ruahman a, tiang chuan ruahmanna lian tak kan nei a, budget lamah pawh hian nuai 8 chuang kan budget a ni a, ei leh inah. Chung chu kan hmalakna lian leh a tlangpui chu ni mai turah kan ngai e. Le chuan in inbuatsaih angin hei palai te an rawn kal ṭha em, in inpuahchah dan nena inmil em tih te kha min hrilh thei bawk em? Nia, kan inpuahchah pan lek lek zawk ang ta viau mai a, a ṭan tirh zan inkhawm, Ningani zanah pawh mi 600 vel bak chu kan ni lo ang a kan han ti a, mi 600 vel inkhawm kha kan han beisei a. Chuti rualin ei leh in kan han chhawp meuh kha chuan inkhawm ei leh in han pawh kan han phang a, amaherawhchu a tuk leh a sem tur te kha kan inchhawp lawk avangin, tiang chuan a tuk leh a sem tura kan tih te kha kan han phawrh belh rup rup a. Beisei aia tam ina ei leh in te kan han ei thei kha kan lawm khawp mai zawk a na. Hei, naktuk lam te leh inkhawm hun dang te la awm zel dawn a nia, chutiangah chuan in duty te ṭha deuha in tih zel theihna turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Awle, kan lawm e. Aizawl Hmar Presbytery Inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin a thlen mek a, Sub Committee pawimawh ber te zinga mi Light and Sound Committee Secretary Tlangval Lalruatfela Pachuau ka bulah hian a ding mek a ni a. Zawhna hun tawi te kan nei ang a, engtiang chein nge he Presbytery kan thlenna tur hianin in inbuatsaih tih kha khawngaihin min hrilh thei ngem? Aw, ka lawm e. Sihphir Kohhranin Presbytery kan thleng dawn tih Organizing Committee ina chanvo hrang hrang mi han pek aṭang khan keini Sub Committee hi chu kan che chho nghal mawlh mawlh a ni mai e. Nih chuanin, tun Presbytery ni hei kan thleng chho a, ni hnih, ni thumna ni aw a ni tawh a, in buai em tih te leh member engzat nge in nih, committee member engzat nge in nih tih te pawh kha min han hrilh tel la. Aw, kan buai chho viau a, amaherawhchu han buai nak nak te hi a nuam a. Chuan committee hemi Presbytery bikah hian sub committee ah hian member pasarih kan awm a, tin mic enkawltu tur hianin mi paruk kan inruat bawk a ni. Chuan sound lampangah hianin eng nge bungrua lei thar tih te awm em? Aw, han sawi sei deuh hlek ila, Sihphir Kohhran hianin kan sound neih te, kan sound system neih te, a ṭhen ṭhen ho hi tlemin a lo upa ve chho deuh tawh a, tin hei Presbytery kan dawng chho dawn bawk nen a lo inhne rem chiah mai a. Chumi ah chuanin Kohhran Committee te kan han dil a, tin Presbytery Organizing Committee te kan mamawhna ang ang te kan han thlen a, chu chu annin phal takin kan dilna te min lo remtih sak a, hemi Presbytery pual leh Sihphir Kohhran ina kan mamawh sound system te leh light te a ni ang chu tiang hrang hrang hian kan nei thar nual bawk a, kan lawm hle bawk a ni. Kohhran Committee chungah pawh lawmthu kan sawi nghal ni se. Awle, chuanin, nangman sawi duh hrim hrim i nei em? Ka nei nual a, amaherawhchu thui sawi lo ila, hemi Presbytery pual hian active sound lampangin sound box stand te min hawh tir a, tin tunah hian kan naute chevel leh sound lampanga duty te, tin mic lampanga duty te an inpe hle mai a, tin hnatlan tawhnaah engmah sawi buai lova, member te theih tawpa Sihphir Kohhran tan te leh Pathian rawngbawlna a nih hre rengin theih tawp an rawn chhuah a, an chungah lawmthu secretary ka nihna ang pawn ka sawi tak meuh meuh a ni e. Ni e, kan hriat theuh angin light and sound duty te hi an pawimawh em em mai a, anni hi mi nazawngin a kan tih theih loh thil, member nazawngin a kan tih leh kan thiam theih thil an ni lo deuh hlek a, anni duty na hi chu mi bik an ni a, kohhran tana tangkai em em an nia, an hun leh tha te sengin, an ngaihtuahna te sengin helamah hian an buai em em a ni a, in duty te in tih leh zelna tura, ṭhat deuha in tih zelna turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Ei pawh an lawm e. choka lamah kan lut leh dawn a ni a, he lamah hian an lo buai mawp mawp mai a. Hetlamah hian thingpui an lum a, Pu Zothan en ve rawh le, i ha tawh em? A ha lo ve. A tui dawn em thingpui lum te? Tui khawp ang, tui deuhin in dawn nia. Ale, hetlamah kan kal leh zel ang a. Helam hi a sen hang lam a niin ka hria, in buai em? A buai lo ve. In ha tawh em? Ha lo ve. Tui deuhin in lum dawn nia aw. Hetlamah le. Helamah hian hei kurtei te an lo an siam a, a ṭhenin chhang te. Hei engtika kan ei tur nge? Inkhawm banah a ni ang. Inkhawm banah mi tur maw, tui dawn hle mai. I ha tawh em, U Sawma? Ha lo ve. Aw, i buai em vawiin lam te? Buai lo ve. Ano. Awle, hei tunah hianin Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin a thlen a, Usher and Seat, Secretary Tual Upa Lalramnghinglova ka bulah hian a ding mek a ni a, kan hriat angin Usher and Seat te hi, Usher hi a bikin han ti ila, pawimawh em em mai a, inkhawmpui a thlen a, pawimawh ber te zinga mi an ni a, Usher in tel lo hi chuanin, inkhawmpui hi a hlawhtling tak tak thei lo va, engtin nge an inbuatsaih dan te kha khawngaihin min hrilh thei ngem? Nia, Organizing Committee hnuaiah hian Sub Committee peng hrang hrang kan awm a, tah chuan Usher leh Seat Sub Committee kan awm a, Usher leh Seat Sub Committee ah hian Convener pathum, chi thum kan inruat chhuak a, Usher Convener ah hian pali kan inruat chhuak a, chuan Program Coordinator hi pakhat kan inruat a, kan nei bawk a, tin Seat in charge hi Convener hi pahnih kan inruat chhuak bawk a ni. Anni chuan an member tur, an mamawh ang zelin ruahmanna siamin an lo ruat chhuak hrih ve a ni. Aw, a tih dan tur pawh in hre hle mai. Tichuanin hei in inbuatsaihna te angin a thleng em, enge harsatna lian tham te a awm em tih te pawh kha min hrilh leh bawk la. Nei em em lo ve, Pathian khawngaihna a zarah kan tih tur leh chanvo mawhphurhna chu ṭha takin kan len chhuak zel niin kan hria a. Hei hun tawi te tih tur leh chanvo mawhphurhna len chhuah tur kan la nei a. Tah chuan ṭha takin kan len chhuak ngei ang tih te pawh kan ring a. Kan tih tawh leh kal tawh chinah chuan kan phak tawk leh tlin tawk ngah chuan ṭha takin kan ti niin kan inhria, kan lawm hle a ni. Hun ṭha deuh mai min pe a, in hma baka in tih leh tur te ṭha deuha in tih theihna turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Kan lawm e, keini pawh. Khawmpui hmangtu palai leh khawm zawng zawng te zanriah buatsaih beisak leh vek turin kan sawm cheu a, dar 3 velah hian kan thei dawn a ni. Tin, zanriah ei hma thingpui lo in tute khan a pawhin hall veranda thingpui chhawpna hmunah khian thingpui lo mai tur a awm bawk a, kan mai dawn nia. Hetlai hian kawr dum ha ṭhap an lo awm a, eng nge in tih ber le? Hei, keini hi Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na duty kan nia. Seat in charge a min ruat ve a. In hah em? Hah lo ve. Hah lo maw? Engzat nge awm chu? Mi 20 vel hi min ruat zawk a. 18 chiah hi kan thei a. Aw, a nih chu. Ṭha deuhin in duty te in ti zel dawn nia aw. Ale. October ni 11, 2025, Inrinni zan a ni a. Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhrana neih mek chu inkhawmna hun neih mek zel a ni a. Thlarau lam thupui Krista rawngbawltu Timothe lehkhathawn pakhatna bung 4 chang 6 hmangin Upa R Lalremruata, Durtlang bialtu pastor hnen aṭangin thu kan ngaithla dawn a ni a. Zanin hian Bawngkawn Kohhran Zaipawl te, Bawngkawn Hmarveng Kohhran Zaipawl leh Durtlang Pastor Bial Zaipawl te hnen aṭangin zaipawl te kan ngaithla leh bawk dawn a ni. Tunah hian Durtlang Pastor Bial Zaipawl te an zai mek a ni. Na le khawngaina tel lo rawngbawlna chuan ra a chhuah lo fo ṭhin. Lal Isua rawngbawlna kha han thlir mah teh. Lainatna te, khawngaina tein Lal Isua rawngbawlna kha a khat a nih kha. Zanina hian kan rilrua awm fo ṭhin chu ti ru, rawngbawltute hian ti ṭha pei lo, Zel thel tak te hi chu maw, kal bo thei mai sela, ti ve lo mai sela, tel ve lo mai sela. Mani inhriat hi a har ṭhin ti ru. Mani inman hi a har ṭhin. Lal Isua pawh khan ama leh ama inhre chiang tawk lo em ni ang aw ti thei lehlam aṭanga kan thlir hi chuan ka rilru a lo awm ve ṭhin. Mite hian eng hmuin nge mi min hmu le ti te kha. Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin a thlen mek a, Sanitation Sub Committee Secretary ka bulah hian a ding mek a ni a. Engtiang chiahin nge an inbuatsaih tih te leh a hautak em tih te kha khawngaihin min hrilh thei em? Aw, hei sanitation lampangah hi kan theih ang tawkin kan han inbuatsaih a. Committee pawh kan nei ve nual a. Zun in leh hetiang lai tual te leh ei leh in seng hawi te khan te kha kan kut a ni a. Chutih rual chuan kan han indaih loh deuh chang te awm a. Hei, department dang duty ten min han pui lawp lawp bawk a. An chungah te pawh khan lawmthu te pawh kan han sawi tel nghal ni sela. Tin, engtin maw pakhat i zawhna lai taka kha. A hautak em inbuatsaih kha. Aw. Tih leh chuanin insum senso budget engzat nge awm tih pawh kha min hrilh theih nghal chuan. Awle. Kan budget a hi nuai khat an dah ve a. Eng eng emaw lei ngai neuh neuh te, a tam a bathroom bucket te leh thil dang eng eng emaw kha a tam ve a. Chuan, hei, chetna vel hi chu rin aiin a hautak lo ka ti a. Hei, kan beisei ang a ni ang chu, rorel palai te leh inkhawmpui rawn hmangtu te, zaipawl te leh a tiang tual chhunga aṭanga rawn inkhawm te te pawh ni anga kan sulhnu fel fai khawp mai a. Chu chuanin sanitation duty hi nasa takin min chhawk, chungah pawh lawmthu kan han sawi tel nghal a nih chu. Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui hei kan thlen mek hi eng emaw han sawi duh hrim hrim nangman i neih leh sanitation lamah pawh a ni ang a, chungah chuanin i rilru a awm hrim hrim te kha min sawi sak bawk la. Aw, awle, lawmawm e. Sanitation bik kha kan sawi anga, thil dang kha chu kan keimahni concern lutuk lo deuh bawk a. Sanitation ah hianin member te pawh hi nu valai te, pa valai te leh nula ṭhenkhat te khan te kan han ruat a. Ṭhahnem ngai takin a han thawk chhuak te pawh kha a lawmawm a. Tin, chutih rual chuan hei bawlhhlawh a tam hma a dispo no leh thleng te chung chu a peihna turin VC motor te kan han hmang a, tin, khawmpui kan hman hma pawhin biakin tual han tihfai a bawlhhlawh han peih nan te VC lamin phal takin a motor te min han hman tir bawk a. Tin, chumi piah lamah motor dang pawh hei a han hman te kan han nei a, chung te pawh chu man tlawm zawkin min han tihsak a, an chungah khan lawmthu kan han sawi tel duh a ni. Ka laiah kha kan han sawi duh a nih chu. Awle, a lawmawm hle mai, sanitation duty te hi an pawimawh em em a, anni hi inkhawmpui felfai leh thianghlim taka kan hman theihna tur atana a pawimawh ber te zinga mi an ni a. An duty te in tih lehna tur zelah ṭha taka in tih theih nan duhsakna kan hlan a cheu aw. Awle. Awle, hei tunah hian mawi leh nung tak maia zaipawl rawn zai te zinga mi Bawngkawn Kohhran zaipawl conductor ka bulah hian a ding a ni a. Biang biakna hun tawi te kan nei ang a, khawngaihin i hming min hrilh thei ngem? Ka hming chu Andrew Lalṭhasanga a ni. Zanin khan zai ṭha in inti em tih leh in inbuatsaihna ang tein in zai chhuak thei em tih te kha min hrilh leh thei em? Zai ṭha chu kan intiin ka hria a. Ṭha tawk khat chuan ka hria a. Tlem chuan a zawi deuh em aw chu ka ti deuh a, mahse, a ngaithlatu lam pang aṭang te pawh ni ang a. Keimah lam aṭang tak kha chuanin a zawi hret em chu ka ti deuh a, mahse, hei biakin te a zau a. Duh ang khan a ring thei lo a. Amaherawhchu kan zai ṭha tawk khat chuan ka hria, kan inbuatsaihna chuan. Tichuanin kan inbuatsaih danah kha chuanin June thla vel aṭang tawh khanin kan inbuatsaih tawh a. Kan inbuatsaihna kha rei tawh ang reng khawp mai a. Hla zir runpui te pawh kha kan nei a. Hmanni deuh lawk khanin. Tiang chuanin kan inbuatsaih ve nasa khawp mai. Hla zir te pawh. In inbuatsaih nasa hle mai ni e. Chuan member te hi in lo kal tam em tih leh engin nge in lo kal tih kha min hrilh thei bawk em? Bus hi pahnih kan hmang a. A rawn full ṭha viauin ka hria. Chuan mimal lirtheiin ka rawn kal nual bawk a. Chuan ka rin dan chuan mi 130 vel chu kan niin ka hria, rawn kal thei. In ṭhahnem hle mai, in zai thiam bawk si a. Zaninah chauh lo pawh hun dangah pawh inkhawm hunah te in hmel hmuh kan lo inbeisei leh reng ang a, hun nuam deuhin in hmang dawn nia. Awle, kan lawm lutuk e. Kan lawm e. Awle, hei tunah hian Upa K Chhawnthuama, Durtlang Kohhran Upa ka bulah hian a ding mek a ni a. Ani hi nikum lama kan puipa te zinga mi a ni a, Secretary Senior chhuak ta a ni a. Kawmna hun tawi te kan nei ang a. Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui hei vawi 47-na Sihphir Kohhranin kan thleng mek a ni a. I hmuh dan te kha khawngaihin min hrilh thei ngem? Hei Sihphir Kohhran ina kumina Presbytery min thleng hi a biakin hmun hma hi a nuam a. Inkhawmpui lian hetiang anga min han dawng tur atan hian in zo em em a. Chu chu engkim a lawi len vel hi a tute pawh hi leng takin nuam takin kan awm thei a, hei hi a pakhatna chuan a ni a. Tin chu bakah kohhran mi hrim hrim leh helaia a che vel heng kan nula a lo dawngsawngtu ho te, khatiang chi ho kha in zei ka ti a, in fel ka ti a. Min lo dawngsawng ṭha em em a, tlangnel takna tu tan pawh a awm theih hi a nuam a. Tin, nula ṭhenkhatin i ti mai ang. Nangmahni ho zinga mi ten, keini ang putar tawh ang chi te pawh, khai ka pu, tia min lo dawngsawng a chu mai bakah i va nalh ve, in han tih ṭawngkam hi. Thil dang zawng ai mah hianin, i va nalh ve an han tih hianin, nula ina, i va nalh ve an han tih hianin, kan nalh ta tak tak a maw tih hianin, kan inbih deuh zuk zuk rilru awm thei khawp hianin min ti hlim a, a nuam a, hei hi thil ṭha tak niin ka hria. Hetianga han in lo indawnsawnna boruak hrim hrim atana ṭawngkam zingah chuanin tun hmaa la awm ngai lo. I va nalh ve tih hi thil lawmawm dangdai tak a nih hi mawle tih hi ka thil hmuh chhuah pakhat a ni a. Tin chu bakah ei leh inah min chawm hneh a, i ti mai ang, min hrai hneh em em mai a, kan tlai em em reng mai a, a lawmawm ka ti a. Chuvang chuan Sihphir hi a khat mawi tawk chuan dawng reng mai ula tih hi rilru a awm a. Kan lawm tak zet a, tin chu bakah rorel kumna hian agenda general kan ngah vak lo va. Ni khatna khan kan zo deuh thaw a. Chuvang chuan a ni hnihna vawiin lam atan phei kha chuan dar 12 ah khan kan zo hneh daih a, chawhma lam dar 12 ah. Chawhnu lamah phei chuan inkhawm kan buatsaih ta ringawt a, hei hi Presbytery kan tel ve chinah chuan ka hriat vawi khatna la ni a, a hlimawm dangdai hle a, ka ti a. Tin chu bakah biakina inkhawm leh hei zaninah te khanin a pawn thlengin kan khat vek mai a, dar riat hma aṭangin kan lam chho mup mup reng mai te kha a nuam ka ti a, a lawmawm ka ti tak zet a, inkhawmpui hlawhtling tak niin ka hria a. Chuvang chuan Sihphir ina hetiang anga Presbytery, Aizawl Hmar Presbytery vawi 47-na min dawng hi thlarau lam leh tisa ah pawh kan hlawkin kan hlawhtling tak zet niin ka hria. Ka lawm tak zet, a lawmawm tak zetin ka hria. Ni e aw, a lawmawm hle mai, i ngaihdan ṭha tak min hrilh a. Tichuanin naktuk lamah thlen inah te chaw ei tum em? Tum ang, aw. Awle. Ei ngei ang a tiraw, tui deuhin i ei ang a, hun nuam leh hlimawm deuh hmang turin duhsakna kan hlan a che aw. Awle, ka lawm e. Awle, kan lawm lutuk aw. Zanina mawi leh nung tak maia rawn zai Durtlang Pastor Bial Zaipawl conductor ka bulah hian a ding mek a ni a. Zawhna hun tawi te kan nei lawk ang a. Khawngaihin i hming min hrilh thei em? Ka hming chu F Lalremruata a ni e. Le, engtiang chiahin nge Durtlang Pastor Bial Zaipawl te hi hemi Presbytery a inzai tur hian in inbuatsaih tih kha min hrilh thei em aw? Aw nia, hei kan zai dawn tih kan hriatna tak hi chu, eng nge ni, program chhuah tir kha chuan kan hre nghal tho a, amaherawhchu mahni tawka zaipawl program neuh neuh te kan han nei a, kan han tul chho ve deuh ah khan a duh ang chuan hla thlan chungchangah te pawh kan han inbuatsaih ṭha, duh ang tak chuan kan inbuatsaih thei lo a. Chumi nih chuan hemi kan hla neih sa aṭang hian hemi hi ti ta mai ila te kan han ti a, member te kan han inrawn a. Tin, chuta ṭang chuan kan hla te chu kan han thlang a, tichuan kan thei ang ang chuan kan han inzir chho ve a. Tin, hei Beihrual thla hi bial zaipawl emaw tiang selected zaipawl tan chuan a buaithlakna chen hi a awm a. Beihrual inkhawm dan te kohhran hrang hrangah a inan loh ṭhin avangin chumi ah chuan eng nge ni, duh ang te chuan kan han zir thei lo a, inkhawm bana han zir dawn te hian duh aiin kan tlai ṭhin a. Chumi ni vang chuan zingkar lamah te hla zir te kan han ko a, tiang chuan hun kan han hmang ve a, kan thei ang ang chuan kan han ti chho ve chu a ni deuh ber e. Aw, inbuatsaihna pawh a ṭhat hmel khawp mai a, inzai pawh a ṭha a. Tichuan, zanin hian engin nge in lo kal le? Motor kan rawn keng neuh neuh ho a, four wheeler panga leh two wheeler hi pahnih nge maw ni. Tiang chuan kan rawn kal a nih chu. Zaninah lo pawh inkhawmna hun dangah pawh inhmel hmuh kan lo inbeisei leh reng ang a, hun nuam deuh hmang turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Ka lawm lutuk e. Ka lawm lutuk e. He lamah hian usher te an ding a, in chau tawh em? Chau lo ve. Chau lo maw, Sangzeli chau lo. La chau lo e. Sangpui? Chau lo e. He lamah pawh hian zai hruaitu a awm bawk a, kan zawt nghal lawk ang e. Zai hruaitu te zinga mi, a buaithlak em zai hruai te? Buaithlak hran pa chuong lo ve. A nuam em? Aw, zai nuam khawp mai. Kan lawm lutuk e aw. Awle. Nu, kan la hman dawn lo te nia aw. I zai khawm dawn em? Tlangvengah maw? Hetah hian Durtlang Pastor Bial Zaipawl member te tiraw? Aw, zawhna kan lo zawt lawk chu khawnge i hming min hrilh thei em? Aw, Jeremy Hmingthansanga. Le, i hming min lo hrilh. Sanga. Sanga maw, aw. Zanin khan in zai ṭha in inti em? In inbuatsaihna te angin zai chhuak in in inhria em? Mahni zai hi chu zai ṭha inti leh ti lo hi sawi thiam a har a, mahse, Pathian zarah kan inbuatsaihna ang chuan kan zai thei chuan kan hria. Aw, le, in zai thiam kan lo ti lutuk a keini pawn. Aw, chuanin, engin nge in lo kal le? Private car in kan rawn kal thla, keimahni ho chu. Mahni motor in ni maw? Aw le, zaninah lo pawh hun dangah inkhawmna hmun dangah inhmel hmuh kan lo inbeisei leh dawn nia aw. Aw le, kan lawm lutuk e. Tluang deuhin in haw dawn nia. Hetah hian zawhna kan zawt lawk, khawi kohhran aṭang nge in lo kal? Bawngkawn. Bawngkawn kohhran zaipawl. Aw. Nih chuanin engin nge in lo kal? Bus in. Sihphir kohhran hi nuam i ti em? Aw, nuam ti. Nuam maw. Tluang deuhin haw dawn nia. Awle, kan lawm e. Hetlaia ding te hi thingpui an inbuai viau na chu zawhna kan zawt lawk. Khawi kohhran aṭang nge in lo kal le? Bawngkawn. Bawngkawn kohhran, aw. Sihphir hi nuam in ti em? Aw, ui, nuam kan ti lutuk, inbiak in nuam bawk si. Voi engzat lo kalna nge? Voi hnihna a ni ang. In zai ṭha bawk si a. Tluang deuhin in haw dawn nia aw. Kan lawm lutuk. Hetah hian nula hmelṭha deuh deuh an lo kal a, zawhna kan zawt lawk ang. Min lo dinsak lawk mai. Khawi kohhran aṭang nge in lo kal? Bawngkawn. Bawngkawn kohhran. Aw. Zai ṭha in inti em? Ti ve tho. Sihphir hi nuam i ti em? Nuam ti lutuk. Voi engzat lo kalna nge? Voi khat. Voi khatna. Aw. A nih chu. Engin nge in lo kal? Bus in. Tluang deuhin in haw dawn nia aw. Le, kan lawm lutuk e. Le, ka pu chibai le. Chibai u le. Hei, Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui voi 47-na Sihphir kohhranin kan thleng mek a ni a. I hmuh dan te min hrilh thei em aw? Hei, Kei hi Upa C. Lalbiaknunga, Durtlang North aṭanga lo kal ka ni a. Kan inbuatsaihna hi ṭha ka ti khawp mai a. Kan rawn thlen tir aṭangin mikhualte min dawnsawn dan te, tin chu mai bakah kohhran ho ṭanrual dan te ka hmuh hian a ropui ka ti a. Tin chu mai ni lovin hei veng leh thler tin mai hi an lo inti ulukin an intifai hlein ka hria a. Hengah hian fakna tur tam tak a awmin ka hria a. Tin chu mai bakah helaia reception and ushering a function dana te pawh hi zir tham awmin ka hria. Kan sawi belh hret anga, nakum 2026-ah hian keini kohhran Durtlang North kohhran hian Aizawl Hmar Presbytery vawi 48-na hi kan thleng dawn a. Chutah chuan keini tan pawh inzirna tham, inzirna tur thil tam tak ka hmuin ka hria a. Chutah chuan a hmingin Organizing Committee Secretary tur ka ni a. Chuvangin henga ka thil hmuh leh kan thil hriat te hi kan phak ang tawk tawkin kan chhinchhiah bawk a ni. Chuan a bula mi kha, a hmasain nangmah i hming leh eng nge i nih tih te kha min hrilh hmasa thei em? Ka hming hi Jonathan Lalruatkima a ni a. Tunah hian Durtlang Pastor Bialah Pro Pastor-in ka awm a. Tichuan ka Pro Pastor kum thumna a ni a, Pathian zara dama, Pathianin a rem a tih nih chuan kumin Synod inkhawmpuiah hian nemngheh tur ka ni. Aw. Pui hle mai. Sihphir Kohhranin Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui kan thlen hi i hmuh dan min hrilh ve thei em? Ni e, hei Presbytery inkhawmpui Sihphir Kohhran te in ti ṭha hlein kan hria a. KTP, a bik takin KTP kan sawi bik anga Pu Biaka khan sawi tur ṭul awm ang kha chu rawn sawi vek tawh a. KTP te in inpekna ropui hlein kan hria a. Tin, heta ushering a ṭhutna kawhhmuh mai ni lovin gate-ah thlengin min lo welcome a. Tiang chuan ṭha takin min khual in lo chhawn han hmuh khan a thlamuanthlak hlein ka hria a. Tin, chu bakah kawng hrang hranga in inpekna leh in thil tihah engkim felfai takin kan hmu a, a lawmawm kan ti hle mai. Pu Biaka kha kan zawt leh anga, rorel te a tluang em tih te kha min chhansak leh thei em? Pathian khawngaihna zarah kuminah hian ni hnih rorel turin kan inbuatsaih a. Tichuan ro te kan han rel a, rorel te kal tluang khawp mai a. Rorelnaah eng emaw harsatna emaw, thu han inchuh nat deuh emaw engmah awm lovin kan tluang hle mai a. Tichuan nimin lamah te kan rorel te kan tluang a, tin vawiin lama chhunzawm turin kan han ti a. Vawiinah khan chawhma lamah kan rorel te tluang takin kan zo va. Tichuan ni hnih tura kan inbuatsaih kha chawhnu lam erawh kha chu hun te kan han nei ta bawk a, Vantlang Pathian biak inkhawmin kan chhunzawm ta a. Chu chu nomination committee khan ruahmanna an rawn siam a. Reverend Doctor K. Lalrinkima, Aizawl Theological College-a lecturer khan Pathian thu a sawi a, chu pawh chu kan hlawkpui viau mai. Hun ṭha deuh inkawmna hun te min pe a, kan lawm lutuk e. Aw. Kan lawm e. Tunah hian seat in charge lam ten naktuka kan hun hmanna tur te an buaipui mek a ni a. Seat in charge convener te hi zawhna kan zawt lawk dawn a ni. Le, hei tunah hian seat in charge lam ten ṭhutthleng an remin kan hria a, hetah hian OLB-a hi eng nge in tih ber le? Hei naktuk lam nemngheh tur ho ṭhutthleng tur kan han dah sak a nih hi, seat in charge kan nih angin. Seat in charge-ah hian eng nge i nih min hrilh hrim hrim thei em? Convener kan ni a. Chuan engtin nge convener i nih chuanin nangmahni engtin nge hma in lak a, in inbuatsaih ve dan kha min hrilh thei bawk em? Nia, hei hma han inlak han inbuatsaih dan vak hi awm lo a, a tla chawp deuh hian kan ti mai ti hian, ṭhutna tur hi a remchan ang dan ang ang hian mipui lo ṭhutna tur hi kan rem khawl sak mai. Ale, in duty te ṭha deuhin in hlen dawn nia aw. Aw, ale. Tah hian usher an lo ṭhu ṭhup mai a, thil kan zawt lawk ang. Nunui, i chau tawh em? Chau lo e. Siamtei te eng nge buaina harsatna lian deuh hlek te tawh i nei em? Nei lo e, nuam lutuk. Hmatsanga i chau tawh em? Chau lo ve, hei. Filia i te, buaina te awm em, eng nge i ṭhutna han rem velah te ṭhu duh lo tlat te khan awm em? Awm hrih lo, tun dinhmunah chuan a la fel fai hrih khawp mai. Hetah hian kan kal law law ang e. Marina-i te, eng nge han sawi ve duh hrim hrim te? Khawmpui pualin. Sawi duh em em ka nei hran lo a, mahse, kan zavai mai hian mahni chanvo hi hneh takin kan ti vel vekin ka hria a, a lawmawm ka ti khawp mai. Ṭha khawp mai chuan, U Nancy-i chau tawh em? Chau lo ve hei, a hlawk thlak khawp mai tun khawmpui chu. Kan lawm lutuk e. U Te te pawh. U Julie te in hah tawh em? Hah lo ve. U Te te. Hah lo ve. Hah lo maw? Julie te, eng nge hei, heta mi hi? Kurtai ni hi. Thingpui hmeh tur maw? Thingpui hang nena hmeh tur. Hei tunah hian ATC lam aṭangin Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui chhimtu ṭha tak mai kan nei a. A hmasain in hming min hrilh thei em? Aw, Malsawmsangzuala ka ni a, MS-a tiin min ko ṭhin. I hming min hrilh thei em? G. Lalthlamuan Vaiphei ka ni a, chuan ATC aṭang ka ni a, chuan Manipur aṭang. Manipur aṭang, aw. Aw. Tichuan hei Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin kan thleng mek a ni a, eng nge in hmuh dan te, in ngaih dan te min hrilh thei em? A nuam kan ti a keimahni hi chuanin, tin, rorel te a pui a, kan lo hriat ṭhin dan phei chuanin Synod pate, Synod inkhawmpui te nau tih khan kan lo hriat ṭhin dan a ni a, a nuam kan ti, tin, KTP te in inpekna a ropui kan ti a, chuan reception te lampang te pawn sawina hun ka neih loh takin, an thei tawpin ATC aṭanga kan lehkhabu rawn ken ang ang te min lo zawrh sak a, ṭhahnem ngai takin an hralh zo thei dawn ni pawn kan hria a, an chungah lawmthu kan han sawi nghal mawlh mawlh a ni. Presbytery inkhawmpui i vawi engzat inkhawmna nge min hrilh thei em? Mizoramah chuan ka vawi khatna a ni e. Chuan eng nge i hmuh dan min hrilh thei em aw? Nuam ka ti khawp mai a, thil tam tak kan zir. Chuan Sihphir Kohhran hi vawi khat lo inkhawmna a ni em? Aw, Sihphir Kohhran tak hi ka vawi khat rawn inkhawmna a ni a, Sihphir veng hlunah sawnin field education-in ka rawn inkhawm ve tawh bawk a, ka ṭhiante zawk hetah hi chuan an rawn kal tawh. Chuan a nuam in ti hrim hrim em Sihphir hi? Nuam ka ti khawp mai a, weather te pawh hi. Hun ṭha deuh min pe a, kan lawm lutuk e. Inkhawmpui nuam deuhin in hmang dawn nia. Ruatfeli, chau tawh em? La chau lo e. Chau lo ve. Tlabah hian kal phei zel ang aw, zawt phei vek ang. Zualbawih te, duty te hahthlak em? Hahthlak lo ve, nuam khawp mai. Hahthlak lo ve. Ale, kan lawm lutuk e. Ten tlangval Marema, viltu te zinga mi ni a, Presbytery inkhawmpui hmuh dan min hrilh thei em? Aw, hei, chanvo hrang hrang chelh te hi ka inpekna hi sang viauin ka hria a. Tin, heng chanvo hrang hranga convener te hreuh hi an fak um ka tia. Kan che vel hrim hrim, kawng hrang hranga boruak han thlir hianin kan ti ṭha thawkhat a fel fai viauin ka hria, ropui viau e. Tin, kan palai te thun awia kawng hrang hranga mi che vel thlir ringawt pawh hian hmasawnna ropui tak kan changin ka hria. Hetiang ang kan venga, kan kohhrana maw kan thleng hi thinlung takin kan lawm a ni tih te mai khan kan sawi ve hrim hrim a ni e. Kan lawm lutuk e aw. Heta hian viltu zinga mi pakhat a lo kal a, i hah tawh em? Hah lo e, hei kan hah lo lutuk vawiin chu. Chuan eng nge ni Presbytery i viltu ni aṭang hianin buaina harsatna deuh te awm em? Awm lo, an fel hlawm a maw, thu te an awi a, kum upa lam pawh khan thu an awi vel vek a, nuam a zangkhai lutuk. Kan lawm lutuk e aw. Ding rawh, ding rawh, kal suh. Ding rawh, lel, lel, lel. A mak e, an kal ṭuam ṭuam leh tawh. A mak e, an dar vek. He lamah hianin nula leh tlangval te an lo ṭhu a. Eng nge in nghah le, ṭhianpa? Kan bus kan nghak e. Aw. Khawi kohhran aṭangin nge? Bawngkawn. Zaipawl a mi? Aw. Sihphir nuam in ti em? Nuam ve khawp mai. In hawna tur in nghak a mi? Aw. Khawi kohhran aṭangin nge? Bawngkawn kohhran. Sihphir nuam in ti em? Nuam khawp mai. He lamah hian seat in charge ho an awm a ni a, an mawi em em mai a. In hah tawh em? A hah lo e. Hah lo maw? Ka bulah hian tlangval ro ding a ding a, eng nge i nih te kha min hrilh thei em? Aw, ka hming chu Rodingliana a ni a, Usher and Seat Sub Committee hnuaiah hian seat bikah convener ka ni mek a ni. Aw, chuan hei, i naute hi an fel hlawm em? E, fel khawp mai, hei an mawng a zang a, tir an nuam a, tin convener te min zah thiam a. A hah pawn hain ka hria a. Amaherawhchu nuam an ti tlang a ni e. Ni e, an fel khawp mai hei, hmel hlim lo engmah hmu loin phur deuhin hna an thawk char char mai, seat in charge te hi an pawimawh em em mai a. In duty in tih leh zel turah pawh ṭha deuhin in ti dawn nia aw. Awle. Lawm e.